Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr heu dawqtawvluf jav-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 3 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui-anr yawshaef khanqsaer hawr-eu yawmuiq yawdzaq jeq-anr ghoe-awr nae kur-euq ghaq-anr aqdui siqnya-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr yawdaef daef-eu gar taf-eu yawqjeq navluf aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu daefzir lafkhoer gar mrluf-eu Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq khoer-aq, baoq khavdui dui-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nae nawq-eu daefzir lafkhoer laeqhmq taq-euq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae. Miqyaer nae nawq-eu daefzir lafkhoer mr-euq tsaq-awr dawr-eu jeq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoer-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf mae. Miqyaer nae nawq-anr bimr-eu laer kur-euq khoer, nawr tiqjeq-iq maqbi nymr-eu gharduq, Miqyaer nawq-anr muiq-eu jeq dawqtawvluf bifnaeq laf-euq mae. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 3 lafkhoer, aqyawf mqtav mirkhanq-anr jav-eu saflar paw-euq guiqlanq yawqjeq navluf Kali-euq lafkhoer aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq maqnymr-a. Nawr yawqjeq navluf jav-eu mae. Aqdui nae gui-euq yaerbof-eu uqdzan-anr tiqpov parhaw-awq. Khoer-aq, Miqyaer aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr yawdaef daef-eu gar taf-eu yawqjeq navluf aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Yawzeu baw baw-aer daef gar taf-eu laer aer-eu heudawq-aq, Miqyaer-euq garma paw Miqyaer nae nawq-anr kurtaq-euq lof-aer daef-eu gar aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Aqdui Miqyaer nae kurtaq-euq lof-aer daef-eu gharduq aqgeu jeq parloq la? Nawr khoerdeuq javluf-eu mae. Naef saqdaq nawq-anr murjur jurlar-eu dur. Aerkhawf aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu ghaq mae. Teumirnae nawr heulof-aer ngaeq-awq. Ngar-aq Miqyaer-euq yaerdawq-anr jan-eu lafkhoer canluf-eu ma. Ngar Miqyaer nae ngaq-anr javmae laer aer-euq khoerjeq jav-eu ma. Miqyaer-aq ngaq-anr bo-eu ghaq mae. Ngar-aq maqnymr, yawqjeq navluf ngaq-eu pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu nawq-eu nuinoeq yabi pyeuf-eu mae. Heu-aq aqdirma-aer pyeufmae laer nawr ya narhaq geuf-eu mae. Yawqjeq navluf nawq-eu daefzir lafkhoer keuvle-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer-euq byankuf-eu lafkhoer canluf-eu ma. Yawqjeq navluf ngaq-eu pyeufmae. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 21 hawr-eu 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 8 lafkhoer aer-eu, nawmaf aqmyanluf yawqjeq navluf javluf-awr mawrlar-eu pawnae, myawqganq dawqtawvluf, yawmuiq yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof aqcawq-anr maqshar ir ni, mrnya ni, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr dawqtawvluf tiqbyan ni bifnaeq nya-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu garma paw yawdaef daefgar taf-eu yawqjeq navluf, ngamaf-anr bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. ngarma tiqjeq-iq maqnymr. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer ngamaf-anr byankhar ir-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-euq mae. Ngamaf Miqyaer sheuqghae-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Teumirnae, laqkhaq caertavni Miqyaer nae khaerdar taq-euq jeq mrluiv nya-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aer-eu, Nawr heu dawqtawvluf javluf-eu mae laer aertaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu daefzir lafkhoer gar mrluf-eu Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq baoq-anr iqnan aqdui yanoeq keuv-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq garma paw yawdaef daef-eu gar taf-eu yawqjeq navluf nawq-anr ngaq-anr bifnaeq taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan aqdui-aq maqnymr-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqdui-aq bawle-eu zanle-eu tsawrhaq pyeuf ma. Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuf-awr nae, aqdui-aq Miqyaer-euq saevdzeuf ur-eu tsawrhaq pyeuf ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.